Azul, ansuf yis-wen, ansuf yis-went ɣer srid akini ara d-yawin ɣef yiwen, surfet-iyi, carambolage i d-yeḍran berra n temdint n Tizi Uzzu, i l'autoroute akini, deg umkan n l'autoroute akini i d-tettwalim, d akini, rrif le pont n Bni Dwala, di la route nationale, ẓriɣ ma la route nationale 12 neɣ xaṭi, takini. Donc, l'évitement-nni n temdint n Tizi Uzzu, yeḍra-d yiwen ukarambolage gar ikumya akked tkeryas, azal n sin ikumya, un bus akked, amek i s-qqaren, akka tettwalim bibɛid ar dihina. Bɣan ad nqerreb mliḥ, ay ma nefḍer dihina, ad nsigi ad d-nṣewwer kra. Neẓra kan yiwet lḥaǧa, ad twalam akka yettbluki tura lǧiha-yakini. Lǧiha-yin ar tama-yin kan i yeblukin, wid d-ittruḥun, wid d-ittawin i Lezzayer, i la gare, la gare routière ar dakini. Donc, yeqwa, tebluki la circulation sihina, ladɣa sihina. Donc, wid i d-iruḥen akk si tama-yin n Lezzayer, widak-nni sur blokin waḥed, ma ulac imahat snat sswayeɛ, xeẓrut amek i yuxem bibɛid, donc, tura dakini, lǧiha-yaki nniḍen, d wid tteddun ad ffɣen, normalement ulac lmuckil, zemren ad ɛeddin, meɛna ḥemmlen ad walin les Algériens, donc, d ayen i ten-yettaǧǧan, mbeɛd, xeddmen akkagi. Donc, ad nqerreb ciṭuḥ kan, ad wen-id-ṭṭfeɣ kan ayennat, donc, akka tettwalim, dakini, le pont Bni Dwala. Anda nniḍen yettɛedday kullec, kullec ileḥḥu akken iwata, ḥaca i tama-yin nniḍen. Donc, ansi ad negzem, ansi ad negzem, ma ǧǧan-aɣ ad negzem neɣ xaṭi. Ɣiwel, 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 cciṭan. Ad yenɛel Rebbi cciṭan. Voilà, nɛeddi ar tama-yakini. Ad nẓer amek ara nezger ar dihina. Voilà, normalement, surfet-iyi. Voilà, zegreɣ-d, ça va, c'est bon. C'est bon. Donc, twalam anda yebluki, tebluki la circulation ar dihina. Ad nqerreb ciṭuḥ. Umbeɛd, imahat ad d-neṭṭef kan akka ttṣawer dinna, ad d-nwali, umbeɛd ad awen-id-neḥku. Ad nsigi ur nettuxam ara. On va pas mettre mal à l'aise les gens. Llant twaculin, llan ayennat, donc il faut pas trop, trop pousser. Donc, c'est un carambolage d ameqqran. À la sortie-nni n temdint n Tizi Uzzu, l'autoroute-nni yettɛeddayen, yettawin, deg mi ara d-teffɣem di Draɛ Ben Xedda, ma d Lwad Ɛisi. Dinna i yeḍra, akka tettwalim, akamyun d azeggaɣ. Donc, dihina yella le problème. Akamyun azeggaɣ-inna icebba-d Rebbi d tujbdin-a, ad d-ijbed kac ḥaǧa. Ad nwali tura ma nezmer ad nṣewwer dihina, ad wen-d-nɛawed en direct. Ma ulac, voilà, neṭṭef-d kan bibɛid, parce que nqerreb ar dihina. Tettili la gendarmerie, tettili, ur nebɣi ara ad ten-nuxem. Ad nezger peut-être ɣer tama-yin, yebluki ubrid complètement lǧiha Lezzayer, lǧiha winnat. Donc, c'est un problème. Ma d dakini, dakini. Voilà, akka tettwalim ar dihina, tebluki la circulation complètement. Voilà, il y a un camion, il y a un... Donc, sihina. Ma d voilà, atan le pont, le pont winnat, le pont n Bni Dwala, abrid-nni yettawi le pont n Bni Dwala. Voilà, bɣiɣ ad awen-id-awiɣ ttṣawṛ akka, ruḥeɣ-d ar daki, axaṭer ssawlen-iyi-d, nnan-d il y a un carambolage ameqqran, u ṛṛadyu n Tizi Uzzu, même s yiman-is tewwi-t-id, donc, nenna-yas ad d-nawi tteswira-yakini, ad d-nawi ttṣawṛ-akini, syakini, bac pour ne pas, hein, bac ur netqelliq. Tama-yin, balak yella wi yellan iḥeḍren, ad t-id-nesteqsi, ad t-id-nesteqsi, ma yella wamek ara t-id-nesteqsi. D acu, le lieu complètement, ur nettqerrib ara pour éviter des problèmes, nekkni ur nḥemmel ara les problèmes. Ur nezmir ara les problèmes, nesɛa déjà aṭas les problèmes. Ad d-nernu ktar. Voilà, donc c'est un carambolage yellan dakini di temdint n Tizi Uzzu. Ad zegreɣ. Suref-iyi ad zegreɣ, tzak amek i txemsex ddeɛwa, ba, ba, ba. Ucimi anda truḥeḍ, anda truḥeḍ ad d-tafeḍ. Sslam ɛlikum. Acu yeḍran? Amek, d acu yeḍran? Acu yeḍran? Zemreɣ ad k-id-steqsiɣ? Am kečč am nekk. Ah, ḥkan-ak-id neɣ xaṭi? Nwala à peu près tmanya les véhicules-ayi. Tmanya les véhicules? Tmanya. Wallah, maɛlic ad k-id-ṣewwreɣ. Aha, i ttṣewwira. Ayen, ayen, tcebḥeḍ bien. Sɛiɣ takeṛṛust-agi, sɛiɣ Coaster, sɛiɣ lkarṣun. Mi watent akk. Akamyun ad wadi, Jack deffir-s, yella daɣen wayeḍ ukamyun. Ba, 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 ba. Ur tebluki akka waḥed n snat swayeɛ akka tura, ha? Tɛedda. Ba, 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 ba. Tɛedda. Oui, ad d-yefk Rebbi talwit. D wayen i yekcem deg. Tella tahni, tella tigplatin dinna. Oh, bon, bon. Ah, d'accord. Takeṛṛust-agi, tagi la si deffir, Coaster n At Wasif. D'accord. Yiwen, han. Oui. Ulac les blessés, neɣ ça va? Ok, aha. Non. Bah, alhamdoulilah, c'est l'essentiel. Tanemmirt-ik, mi amer k-id-seddaɣ, ya xir. Ulac, tcebḥeḍ bien. Ad d-tiniḍ azul. Ala, ha, walu. Ar fell-awen. Teẓriḍ amek i teḍra, neɣ xaṭi? Walu. Ay, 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 bɣiɣ abɛaḍ i yeẓran ad aɣ-d-yeḥku. Bab n tkeṛṛusin amar ad aɣ-d-yeḥku. Ẓer ma yella dihin neɣ xaṭi. Aywa. Eh ben, obligé, Allah ɣaleb, ur d-ḥekkun ara. Donc, ad aliɣ ɣer dihin. Aywa. Surfet-iyi, ha? Ffɣeɣ kan akka mebɛid. Teslam a sidi wayen i d-yeḥkan akka dihin. Donc, d ayen akk i d-yuqmen dakin. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ar tufat.